Ambot sa imo, lubot. Maganda yon, maganda. Maganda ka. Ambot sa imo, lubot, mahal. Oh my God! Wow! Mahal, ano yung nalalaman mo sa, sa Bisaya? Ang imong lubot. Ang imong nawong. No? Ang imong nawong. Ang imong nawong murag akong lubot. Ang imong naong murag akong lubot. Ay, ibig sabihin nun. Gwapo ako. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yung mukha mo, parang pet ko. Ang imong naong kahirap mo Bisaya eh. Ano pa? Dili man kabalo, gamay. Kawalo gamay. Dili man kabalo, gamay. Ano pa? Ambot sa imo. Ambot sa imo, lubot.